Nu, šodien mums ir brīnišķīgs laiks. Mēs esam priecīgi. Cerams, ka rītdien arī būs. Es novēlu izturēt augsto ūdeni, jo man šķiet tas tāds lielākā lieta, kas biedē. 16,3 grādi man šķiet. Tā ļoti augsts, bet nu gan jau, ka būs labi. Very cold, but in the end it was too warm. It's a very nice race was. Tomorrow only I'm satisfied if I get the first place in my age group. Kad sāk peldēt pirmā brīdī, tā kā pavēst pēc tam, kad tu iesilst, tad jau viss aiziet normāli. Galvenais skatīties, kur peldi, jāceļ galvu visu laiku augšā un jāskatās to virzienu, lai neaizbrauc kaut kur garām. Varbūt ir kāds novēlējums rītdien visiem? Pirmkārt gribētu normālu laiku, lai būtu tāds visu. Un galvenais jau, ka daudz dalībnieku, visdažādākā vecuma, jaunatne un viss kas, un tāda draudzīga attieksme, atmosfēra draudzīga, jā. I'ma be getting the car, getting back up on the fall. Fella me out when I'm chasing the ball with all of my dogs, like in the dark. I'ma just punish you children, what? No, banish them off, fuck. I'ma go ahead and switch this month. Underdog getting this shit, I'm right. I'm insane, you saying I run. Gonna go pop and jump the gun. I'ma go Phoenix like the Suns. I'ma go down and run it up. It ain't over till it's done. Kick this bitch just like a punt. What you need it, yeah. Buy it, then receive it, yeah. Give it, then receive it, yeah. Energy is beaming, yeah. I believe it, yeah. Dream it, then I see it, yeah. Season every season, yeah. My presence is my being, yeah. Stop it, I'm on it, I see it. My options, I flip it and profit. I'm master, no novice. I'm just being honest, cause I always progress. Your prime is my worst shit, and my worst shit your best, bitch. Look, yeah, high up in the mountains in the snow. Yeah, swear I'm feeling higher than a crow. Yeah, ask them what the colors say below. Yeah, 0 to 100 when I slow. Look, high up in the mountains in the snow. Yeah, swear I'm feeling higher than a crow. Yeah, ask them what the colors say below. Yeah, 0 to 100 when I slow. Nu, man liekas, pasākums ļoti labs. Paldies, ka nelīst, saulīte spīd. Nu, ļoti pateiktu, ka ļoti skaista vieta te Alūksnē. Nu, ideāla vieta organizēt triatlonu. Līdz ar to sacensības izdevās. Un starp citu arī iznāca diezgan tāda sīva cīņa triatlona stafete. Un mēs, mūsu komanda no Daugavpils jaunības piedalījās šajā cīņā. Diemžēl mēs otrie palikām, bet galvenais ir cīņa un dalībnieki bija, tā kā viss ļoti labi.